Awor yega e momento kaminda nos ta bai pone atenshon na loke ku Señor tin pa nos atraves di nos ruman Ethel Pieters. Un bon dia. Un bon dia mi kier a yama na kada uno di nos akinan presente ku a pone e dia spesial aki disponibel pa asina nos por reuní akinanan anto ku nos por studia, papia un rato asina di e Palabra di Dios. Mi ta spera ku na final di e servisio bo por bisa ku tabata bale la pena pa bo por a bini akinan awe meinta. Awe ta 20, no? Sí? Awe ta 20 di desèmber. Kuantu di, kuantu dia falta pa aña kaba? Djesun. Djesun dia pa aña kaba. Ki men di nos tin e sabat aki, nos tin e sabat otro siman, aña kaba, anto nos ta kuminsá ku aña nobo. No ta bèrdat? Awor mi tin un pregunta pa nos. Mi tin un pregunta. Nos ta sintá den iglesia, si mi tira un bista, Mi ta mira nos tin diferente hendenan di otro iglesia ku ta bishitando akinan. Anto mi pregunta ta, e iglesia ku bo ta bai ei òf e iglesia aki, ki su plan ta pa 2026? Ki plan e iglesia aki tin? Laat mi ku esaki anto ya ku nos ta aki. Ki plan e iglesia aki tin pa 2026? Ki plan e iglesia aki a kuminsá plan plania kaba pa 2026? Òf iglesia no tin plan? Laga mi wak un e lidernan ta. E iglesia tin un plan pa otro aña dus ke 2026? Ablief? Pa avansa evangelio. Bo tin e koe skibi riba papel brother. Ah den bo mente bo tin e skibi. No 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 es un bon plan bon plan ya. Bo iglesia un plan ya. Pa nos tin exito nos mester pone kos riba papel anto nos mester ehecuta loke nos a pone riba papel. Bon por tin un kos den kabe Anto bo ke ehekut'é? Ken sa dje? Ta bo so sa dje? Ta bo idea so. Trankil bro, bo mes. Ta bo idea. Pero e iglesia di Dios mester tin un plan. E iglesia mester tin un kaminda ke ta kana pa e por yega na éksito. Anto mirando e tempu ku nos ta bibando den dje aki, si e iglesia no tin un plan, si e iglesia no tin un idea, ta unda e iglesia ta bai? Ta kalke ko ku bin, kalke direkshon ku bin, kalke bientu ku supla, e iglesia ta bai den e direkshon. Eso e iglesia no tin un algu dilineá pa e por bai den dje. E iglesia mester tin un plan. Anto mi plan pregunta ta un bia mas na tur esunnan di otro iglesia ku ta aki i e iglesia aki, ta ki plan tin pa 2026? Mi a mira asosiashon a manda un plan ei, e lidernan a pone a kuminsá konsiderá e plan di asosiashon ei òf ainda nos no hasi nada kuné? Si nos no hasi nada kuné nos a yega kaba. Nos a yega kaba. Pero mi pregunta ta un bia mas mi rumannan, kon e iglesia di Dios por tin éksito den un mundu negativo? Kon e iglesia por tin éksito? Kon e iglesia por alkansá su metanan, su plannan Den un mundu ku kada dia ta degenerá bai abou. Ablief? Josué unu nuebe. Tene kurashi, no? Tene kurashi so nos ta yega. Anto ki ora nos ta kuminsá ehekutá? Ki ta e plan? Ki ta e plan ku tin pa nos por tene kurashi anto pa nos por bai dilanti? Mester tin un, mester tin un kos, mester tin un koi pa nos por tene na dje anto bisa, Ban, tene kurashi mi rumannan, ban pasobra nos tin un plan ei, ban! Bo sa ki ta duru mi rumannan? Ora bo mira ku ta pa bo motibu e kos no ta bai bon, e kos ta frakasá, e kos no tin éksito, manera den mesun kaso ku Adam. Pa ken su motibu nos ta den e situashon ku nos ta den dje aki awe? Adam. Adam ku Eva. Bo no por bisa Eva, nos tin bisa Adam, pasobra Adam ta esun ku Dios a krea, ta Adam a brua tera. Si Adam a para duru, Eva lo a kita, lo a bin un otro Eva. Pero Adam a disidí bai trae Eva, anto awe nos tur ta den e dilema aki. Pero mi ke pa nos ban purba un ratu, ban den e tempu ayá un ratu. Pa motibu di Adam, nos ta den e dilema aki, kon bo ta kere Adam lo tabata sinti ora ku pa su motibu el a mira promé blachi kuminsá muri kai fo'i palu? Mi sa ku rumannan ta kapta. Mi sa ku rumannan ta kapta idea. Kòrda bon, no ta tin morto den hòfi di Eden. Tur kos ta ta bria. Mata no tabata muri. Mata ta nase, komo ta bisa, awa, e vapor tabata sali djabou asina aki, bai ariba, muha tur mata, tur kos ta ta perfekto. Awor pa bo motibu, Bo a mira promé blachi kuminsá kai muri? Pa bo motibu, e promé karné o kabritu mester a wòrdu matá pa bisti abo paña? Pa bo motibu, bo yu a bira un kriminal. Mi sa ku nos ta kapta. Imaginá bo abo komo tata, mama den kas. Bo no a dirigí bo famia dje bon, laga mi pone asina. E yu a disidí bira un prostituta, el a disidí di ta kana hòrta, el a disidí ta drenta e mundu di droga. E kos ei no ta no ta hasi algu na bo mente aki riba nan? Òf no? Ta hasi doló, no? Hopi doló, mi sa mi ruman. Adam a sinti e kos ei. Adam a sinti e kos ei. Anto el a mira pa mas o ménos durante su tempu di di bida ku e tabatin un nuebe shen i piko, el a mira kon e mundu a keda degenerá, Bai patras sin e no por haci nada. Mi sa cu cu nos ta capta. Purba capta mi un ratu awe meinta. El a haci tur loke cu e tabata por a haci pa guia su famia den un bon direccion, pa guia den su yunan den un bon direccion, pa ora segun cu e ta mira nan ta bai patras esun ta dicidi E ke hòrta, esun ta disidí, e ke bringa, e ke bai den violensia. No, mi yunan, un ta asina ki Dios a bisa. M'a faya bèrdat sí, pero Dios su norma, su regla ta asina ki. Ai, papa, amo ta koe kèns bo ta papia. Awak kiko bo mes hasi anto ku awe nos tur ta den dilema aki. Bon sa tin e palabranan ku mi a bisa ki un ta sona un diki konosí den e kasnan. Ta pa bo motibu mi ta asina aki. Dikon bo un lanta no na drechi? O no? Si no? Ta kon nan ku nos ta tende Adam a pasa den nan tur. Adam a pasa den nan. Sigui bin a sigui yega na nos awe. Mi kerido rumannan, pa mas o ménos un mil aña no, Adam mester a soportá tur e tipo di kos strañonan aki. Mira degenerashon di di e mundu. Kòrda bon, tabata ta Adam ku Eva so. Ora nan a peka, Dios a pone nan pafó di Hòfi Eden. Dios a saka nan pafó di Hòfi Eden, laga nan bai den mundu. Ki mas Dios a hasi? Dios a maldishoná e tera. Nan mester a bai tra. Ora Eva haña yu, mira ki ta grita, ta grita ku tur e ku nan. Te awe damanan ta grita pa haña yu ku tur e ku nan, o no? Mira ki, laga mi konta bo un kos di mi pa mi sigui. E yu hòmber di mi a nase na Boneiru. Mi ka una mi tata, mi kasá a yama mi bisa mi tin doló aki. Bin! Dies or djanochi na mas o menos. Ata no ta mi no na kareda ta kore bai hospital. No, no ta nada. No por bai ka numa. E e e e weinan no no ta masha ko. Mira ki yega kas sigui despues un par di rato ta no na kareda trobe ta bai hospital. Nan a disidí ten'é pasobra awor sí ku a bira fekó a kuminsá bira serio. Mira ki mi kasá papia poko kono mi bo mi sabe ku nan mi sa ke meta kòrda kila papia bo ta papia poko ko mi ta bisa ma bon oh un ta no do ta deko aki awor kon ta pasa manera ku ta mi so ta deko enton ke mende damanan ta grita te awe. Ora nan tin ku duna lus ku tur òf ta kos straño mi ta papia? No, no? Ok, bon. Wak rumannan, nos tur sa ku piká drenta den e mundu aki dor di Satanas. Esei nos tur sa. Satanas ta e orígen di piká ku tur eseinan. Ta p'esei nos tur ta den e kos aki. El a drenta den e mundu aki Ora ku Adam ku Eva a disidí di tuma loke Dios a reservá pa su mes. Dios a bisa pa no kome dje fruta. E dia ku bo kome dje fruta, bo ta muri sigur. Nan a disidí ku nan ta muri, ban kome dje fruta numa. Esei ta desobedensia. Anto e kos ei ta pone ku awe nos ta den tròbel ku nos ta aki. Ke men kada be ku ami ku bo Bai kontra Dios òf keda sin sigui Dios su reglanan, Dios su mandatonan, Dios su leinan, nos disidí di hasi e kos ku nos kier, e kos ku nos ke, nos ta desobedesiendo, anto nos ta trese problema pa nos mes bida. Meskos ku Adam a trese problema den su bida, anto ku nos tur awe ta sufri di dje. Adam a purba pa para e kuriente di maldat. E ta mira, e ta mira e, e, e yunan ta bai patras. Kain a mata Abel. Despues a bin Sèt ku tur eseinan. Kain a disidí ku e ta hiba su mes bida. E no ta kuenta Dios kiko, pasobra Kain ta rabiá. Kain a disidí rabia Pasobra Dios a maldishoná tera pa motibu di su tera, pa motibu di su tata. Kain ta mal rabiá ku Dios, ku Adam, ku tur hende. Kain a disidí bai kompletamente na otro direkshon. Adam a hasi su esfuerso, meskos ku mayornan awe ta hasi nan esfuerso pa ku nan yunan. Nan ta drumi anochi tur tristu, ta yora, su yunan ta bai mal direkshon, nan por hasi masha ko p'e yunan. Mi kerido rumannan, ban den e buki di Génesis, kapítulo seis un ratu, pa asina ki nos por drenta den e tema ku nos por sigui desaroyá. Génesis seis, versíkulo sinku. Laga nos wak e for di pantaya. Su Beibel Santu, mi tin Beibel Koriente. E ta bisa, E ora ei Señor a mira ku maldat di hende tabata grandi riba tera i ku tur intenshon di e pensamentunan di su kurason tabata kontinuamente maldat so. Awor, mi kerido rumannan, Ku ta kinan tur hende ku ta ei presente, mi ta bisa bo bai siña teologia pa bo por splika e versíkulo aki. Djis lesa e versíkulo aki anto pone bo mes pensamentunan. Kiko ta pasando den e tempu ei? Akinan ta promé ku deluvio. Nos tur sa ku un deluvio bin, Dios a disidí destruí e mundu ei ku awa. E versíkulo aki promé ku deluvio. Anto mi pregunta na bo ta, kuantu hende bo ta kere tabata ta tin e tempu ei riba mundu? Ta hasi un dos tres pregunta wak pa nos por kuminsá pensa drenta den ko. Despues ku Adam ku Eva sali for di Hòfi di Eden nan a bin biba nan so, e mundu a kuminsá bai patras. Kuantu hende bo ta kere kon pa nos por djis analisá ta ta bo ta ta biba ta tin riba mundu? Anto kuantu aña bo ta kere ku e mundu tabata tin? Mi sa ku bo ta kapta mi. Kuantu aña e mundu ta ta tin? Anto kuantu hende lo por tabata biba riba e mundu e tempu ei? Ta bon, mi a hasi un análisis chikitu asina i no masha ko, pasobra mi por a bisa, pero djis pa nos por tin un idea. Ami a yega na e konklushon, mas òf ménos, por ta e ta ménos, por ta e ta mas, ami di laga mi pone sinkushen. Mi a bai konta kuantu e desendientenan ta ta ku tur e konai, mi di sinkushen. Mi a djis pone pone sinkushen, mi a djis pone sinkushen pa pone sinkushen. Anto mi di e hende ku a biba Mas tantu riba e mundu, ken ta ta? Metusalem a biba kasi mil aña, no? Nuebe shen di, bo, e, e, mira ki aun, nuebe shen i sesenta i nuebe, kasi ban bisa, kasi ban bisa mil aña. Ke men di e mundu, Metusalem a biba mil aña, e mundu lo por tabata di mil aña, sinku shen hende. Rumannan ta kaptá, rumannan ta kumi. Kòrda bon, ta djis pa pone un sifra, no ta asina ke ku nan kita, pero djis pa nos haña un idea. Bon, mas o ménos 500 hende, e mundu tin un mil aña. E mundu e tempu ei no, promé ku e e deluvio, ainda tabata bon. Nos por a mira E e e maravianan di Dios su kreashon ainda tabata tempu so nan kuminsá degenerá bai patras. So loke ku nos ta mira awe den nos mundu aki no, no ta ni un tiki parti di loke tabata tin e tempu ayá. Ku e tempu ei no ainda e mundu tabata bon por a mira e bunitesa di e kreashon. Bon? Anto wak ki Dios di aki, E ora ei Señor a mira ku maldat di hende tabata grandi riba tera. 500 hende por a kousa asina maldat asina grandi? 500 hende, mi sa kosa ta kapta mi. Kòrda bon, awe ta kuantu miyon tin riba tera? Awe, tantu miyon, 500 hende por a kousa un maldat asina grandi pa Dios disidí ku e ta destruí e mundu ku awa? Pa 500 hende? Mi sa ku rumannan ta kapta mi. 500 hende a pone Dios destruí e mundu. Rumannan ta ku mi? Ta parse manera ku mi mi ta papiando un par di kos straño aki, bisei. 500 hende, brutu bisa. Dios di a mira ku maldat di hende tabata grandi riba tera i ku tur intenshon di e pensamentunan di su kurason tabata kontinuamente maldat so. Mi ta konta bo dos kos pa mi por hasi e versíkulo aki un tiki bei pa bo. Kosnan ril, kosnan ku a pasa ril aki na Kòrsou. Iglesia di Santa Rosa tabata bishitá pa trae ritsnan, rits, rit Santa, nos konosé rit Santa Rosa tòg? Rit Santa Rosa e trasnan den kabes serunan. Mi tambe ta den e grupo. Nos ta bishitá, parti invitashon, tratado ku tur e konai. Bai na un kas asina aki ta mira nu hende. Di mes ora nos no mira hende. Nos tin ke kos den postbus, tok? Mira aki, m'a bai na un kas asina aki, mi ta mira nuende. Mane m'a habri e shon su postbus, hinka e e e traktado den dje, mira aki un menera habri porta sali. Mira ki piyo ku kandela sua. Mira ki esaki kos di fiti fo bai fiti kinan. Mira ki mi tin suseda kondishon ta ta mi mira nuende ku un a binti ku un hende ta bula sali riba mi. Mira ki m'a para na porta nan shon a sali bin longo su nupi abou ku kason kortiku ku tur kende m'a kue awa aki. Yega habri su postbus asina aki saka e e e traktado mi mester a saka mas sigui tuma tuma e traktado e shon a keda zunda bira lomba kana bai kana bai. Pensamentu di su kurason tabata mal kontinuamente maldat. So, laat mi konta bo mas. Laat mi konta bo mas. Dos wòki mi tin ku pensa bon kua kua nan mi ta konta bo no pa pa mi pa mi trapa pie hende bo mone. Mi ta trata di trese kosnan ril ril akinan na Kòrsou pa bo. Un dia m'a sali trabou. Sali trabou asina aki, den mi outo, un kaminda den montañanan aki, mi kòrda mi no unda wòrdu. No, mi ta kòrda pero mi ta bisa bo. Un kaminda den montañanan aki, sali asina aki, Mira ki un outo a para mi dilanti mas o menos un sinkuenta meter leu. Ora mi mira e outo a para, ami a slow asina ki para asina ki sinkuenta meter pa mi por wak bon ta ki ta pasando ku mi pia riba speed asina ki ku ku mi tin ku hinka den neutral bek bira rond lo mi ta hasi koe masha lihe mes. Mira ki un mucha hòmber a bafa e outo no, kana bin liña règt riba e outo riba mi. Un hende a pasa den un pikòp, e di ku mi, Trap'é! E shon den pikòp ku a pasa mira kiko ta sosodé, di ku mi, Trap'é! Mira aki, mi a keda wak, mi di sosega, mira aki e shon a zundra mi. Zundra! Bo, mi ta bisa bo ke a pasa tampoko, pero en todo kaso, kontinuamente maldat. Ora m'a bai wak e versíkulo aki no tiki mas leu no, mi ta puntra mi mes, Kiko ta biba den nos mente? Kiko ta biba den nos mente? Anto ta ora e ta papia di kurason, e no ta papia di e kurason aki nana no, e ta papia djaki riba, ta ki tin aki den nan ta drai. Anto papia bisando di continuamente maldad so no ta nifica no cu e mente aki riba djendenan dje tempo ey no. Bo ta kere nan ta ta tin den nan mente bon dia, con bay, con bay meneer, con bay juffrouw, con bay señora? Bo ta kere nan ta tin e koe den nan mente? Bo ta kere nan ta tin un kobon den nan mente? Ta p'esei ta bisa kontinuamente maldat so, ke men di loke ta ta drai aki riba den nan su mente ta kon malu so. No ta tin nada na drechi ta drai den su mente. Anto awe den nos tempu akinan mi ta puntra si e tempu aya lo no por tine awe tambe. Ban wak kiko Hesus a bisa no den e buki di Mateo. Hesus a haña den un konfrontashon ku e fariseonan, e skribanan, kesenan. Evangelio di Mateo kapítulo diesinku, anto nos ta kohe versíkulo diesocho ku diesnuebe pa bo haña un idea di e background mas o ménos. Despues nos ta kohe Dos Pedro tres, tres te sinku. Ki mei wak nos ta bai ku Evangelio di Mateo, buki di Mateo, diesinku, diesocho ku diesnuebe. Hesus den un konfrontashon ku e eskribanan ku e fariseonan. Nan a bin ataká Hesus. Ma anto Hesus den mei den e kòmbersashon, akinan e ta bisa ora, Ma e kosnan ku ta sali for di boka ku nan bo ta papia, Ta bin for di kurason. Ke ora nos papia di kurason akinan, nos ta papia di mente, bon? I ta esei ta kontaminá hende. Ki tin aki den, aki den nan, te kosnan ku tin aki den ta kontaminá. 19, Pasobra for di kurason, e mente, ta sali pensamentu malu, matamentu, adulterio, fornicacion, ladronisia, testimonio falsu cu calumnia. Ki ta draai aki den, mi kerido rumannan? Aki den, aki den, den e mente aki, ki ta draai? Anto, ora cu Hesus bisa, Continuamente maldad, e ta bisa, No ta tin nada bon aki den, tur cos ta malu. Anto nos ta mir'é tambe den Den nos tempu kinan. Ban den Dos Pedro, Dos Pedro capítulo tres, anto versículo tres te sinku. Wak, mi ta trese e ilustracion aki pa nos haña un idea den ki tempu nos ta biba, anto nos ta den un iglesia, anto kiko esaki mester nifica pa mi i abo. Dos Pedro capítulo tres, nos ta lesa versículo tres, ok. Sabi esaki promé ku tur kos. Akinan tambe pa Pedro papiando ku e iglesia ku den e último dianan bofonadónan lo bin ku nan bofon, siguiendo nan mes pashonnan. Nos ta sigui? I bisando, Unda e promesa di su binida ta? Pasobra desde ku e tatanan, pasaya, bai bek, a muri, tur kos a keda meskos ku nan tabata for di prinsipio di kreashon. Pasobra di nan mes boluntat, bon, nan mes boluntat, nan no kier apseptá e echo aki, ku pa medio di e Palabra di Dios e shelunan a eksistí di hopi tempu pasá, i e tera a wòrdu formá for di awa i pa medio di awa. Hendenan no ke aseptá nada di Dios. Nan tin nan mes pensamentu, nan mes kreensa, nan mes kon nan. Bo no ta komprondé ku awe nos tin nos ta degenerá ora nos ta bringa hasi posibel pa hala Dios un kantu, hala Dios un banda. Ta ami ta disidí akinan, e koki ta ami por bisa ki ta sosodé. Anto e tipo di kon aki ta sosodé, mi kerido rumannan. Awor wak. Adam a purba hasi su esfuerso ora ku el a peka, e koe a duele, e koe a kasi mat'é, dun'é atake kurason ku tur e tipo di konai. El a purba pa hasi su esfuerso pa e palu skuin, palu ku a bira skuin, el a purba règte. E no a logra. Si den e tempu ei Adam, Noe, ta menshoná un par di nòmber awor aki, Sèt, Metusalèm, Enòk, hendenan no por a logra, nan no por a logra drecha e mundu. Anto awe den nos tempu, Bo ta kere ku nos sí por drecha e mundu? Mi sa ku nos ta kapta e idea. Nan logra! Ora Hesus mi a bin riba tera aki, nan a disidí mat'é. Bo ta komprendé? Hesus a bin salba poko hende, nan a disidí ban mat'é. Nan a mat'é tambe. Si den e tempu aya tabata difísil pa prediká e palabra di Dios, Kon awe, awor bin den nos tempu aki, awe, awoki, kon nos tin ku hasié? Ki nos tin ku hasi pa nos tin éksito? Esei ta esei ta e pensamentu, esei ta e pensamentu kla asina. Si foi tempu pasá Adam, nan logra yega te awe, nan logra hasi nada, nan por a drecha mundu ni nada, mundu a keda degenerá stret a sigui bai. Awe, ami ku bo, sintá den iglesia akinan, nos ta bin misa tur djasabra. Sabat. Nos ta bin misa tur djarason. Kampaña grandi. Tur e tipo di konai ki nos ta bezig kuné. Nos ta logrando? Nos ta logrando? Asosiashon a traha un plan. Asosiashon a traha un plan pone riba mesa pa no tur sigui. Pero fo'i prinsipio ta mustra ya na ku nan nue no logra. Kiko ta pone ku awe no si, no si lo logra? Mi sa ku nos ta kapta idea ku e ta laga nos kuminsá pensa un poko. Awor, awe nos ta dia 20, aki 11 dia, nos ta den aña 2026, awor nos tin ku hasi trabou. Kon nos ta ban hasi trabou? Ki nos ta ban hasi pa nos si logra loke ku otronan no a logra hasi? Bon, promé ku mi bai duna bo algun idea ku mi tin, mi ke laga bo sa tambe ta ki ta pasando den nos tempu awoki, awoki. Ban den 2 Timoteo. 2 Timoteo kapítulo 3, versíkulo 1 te 5. Awoki ta bin den nos tempu aktual, bon, den nos tempu aktual ta bin. 2 Timoteo kapítulo 3, versíkulo 1 te 5, e ta bisa, Mi kerido rumannan, amigunan bishitante ku ta akinan, esaki ta e tempu ku nos ta bibando awoki den dje. Ma sabi esaki, ku den e último dianan, tempunan trabahoso lo bin. Pasobra hende lo ta stimadó di ken? Di nan mes, no a di nan kasá. Nan no a di nan, di nan mes, di nan mes, ami, ami, ami. Stimadó di kiko? Plaka. Gabadó, arogante, blasfemadó, desobedesido nan mayornan, ingrato, impio, sin amor, irekonsiliabel, ku mala lenga, sin dominio propio, grosero, odiadó di loke ta bon, traidó, imprudente, soberbe, mas bien stimadó di plaser ku stimadó di Dios, ku tin aparensia di ta religioso bèrdè, ma ku ta ninga su poder. Anto e ta sigui bisa, Evitá e sorto di hendenan aki. Esei ta den e awoki, awoki, den nos mundu awor aki, esaki ta sosodé. Awor e iglesia aki, ku nos tur ta sintá den dje aki, ta ku e tipo di hendenan ei nos tin ku bai traha. Mi sa ku ku rumannan ta kaptá mi, ku hendenan ta kaptá mi. Ta ku e loke ku nos a lesa ei, e iglesia aki tin ku bai papia ku nan, bai bisa nan, Dios stima bo, Dios stima bo. Dios ke bo bon, ata nos a trese un regalo pa bo aki pa Dia di Bondat. Nos ta bai tin un kurso di kushinamentu, ata un invitashon aki. Ta ke tipo di hendenan ei? E iglesia aki tin ku bai tra. Bo por bisa mi kon iglesia por tin éksito? Bon, laga mi duna bo un versíkulo mas, pa asina nos ban. Nos ta keda den mesun kapítulo 13, nos ban versíkulo 13. Anto yo riba ta stoi bombardiá kada un di nos ku e kos negativonan aki. Pero ta djis pa nos haña un idea no, ta den ki tipo di mundu nos ta biba, anto kiko e iglesia ta enfrentá. Ma hendenan mal, sí, ma hendenan malbado i gañadónan lo bai di kiko? Malu pa peor, gañando i siendo gañá. Awor, mi sa ki ku nos ku nos a kapta e pida. Ke ta bisa? Gañando, gañadónan lo bai di unda? Di malu pa pió. Ke men di mi kerido ruman, si awor aki na Kòrsou aki, den iglesia aki, den bario di Montaña aki, ban tene akinan, nos ta basta bon. Ke mi mañan Dios e aña 2026 ta koi ta bira. Ta koi ta bira. Ta bira pió. Anto e iglesia aki tin ku bai na kas di hendenan, ora e topa nan riba kaya, ta kendenan aki e tin ku papia. Un bia mas mi ta puntra, kon e iglesia por hasi su trabou, anto kon e iglesia por tin éksito den e tempu ku e ta biba aki? Nos ta, nos ta kapta loke mi ta trata di bisa òf ta mi so ta papia? Ta mi so ta papia? Kon e iglesia por funshoná den un mundu tantu negativo asina? Kon, kon e iglesia por funshoná? So nos ta sali for e punto di bista ku e iglesia ta bon, e iglesia ta positivo, e iglesia no tin problema. Anke nos sa ku den iglesia tin problema, pero no ta wak esei na awo aki. Nos ta wak e iglesia di Dios tin ku bai den un komunidat negativo bai hasi un trabou. Anto kon e iglesia por hasi un trabou den un komunidat tantu negativo asina? Bon? Ok. Wak, ami a pone tres punto. Awor, segun ku ami ta papia, por ta bo por pensa di bo nan, anto bo por trese nan den bo grupo, den bo sèl, anyhow, den bo departamento, pa asina nos haña idea kon nos por ban traha den 2026 pa Iglesia di Montaña, Adventista di Montaña, por tin mas éksito den e mundu negativo ku nos ta biba aki. Bon? Ok. Bo sa, m'a pone un punto akinan, kreatividat. Kreativo. Tin un hende awor aki ku por bisa mi kiko p'e ta nifiká kreativo? Kreatividat? Djis dos hende. Kiko pa bo ta kreativo? Niun hende? Bon. Mi ta tende un stem pero mi no mira hende. Un hermano ta pa mi wata ken ta papia. Si. Algu ku algu ku no ta eksistí ainda, tres'é. Ok. Un otro persona? Si. Trese mas hoben. Esei ta mi ruman su kreativo pa trese mas hoben. Ok, kreativo pa trese mas hoben den iglesia. Bon. E definishon di kreatividat ta e abilidat di hasi un kos nobo, di mira un idea di un manera nobo òf duna forma na algu ku ta eksistí kaba. Awor mi a bisa asosiashon a presentá un plan. Awor bo ta kere ta un plan nobo nan a nan a nan a bin un hende na asosiashon general ayá divishon a haña un vishon ta kon nan ku no tin kaba. Niun hende no inventá e wil. E wil t'ei kaba. Nos a kohe e flus e flus blou aki. Nos a dale un tinja, aske anto el a bira kon? Un blou, un blou, un blou mas kla òf un blou mas skur. Ke men di algu, nos a kon kogo ta tei, nos a dun'é un, un, un idea nobo. Wak rumannan, nos mester bira un tiki mas kreativo den nos organisashon. Nos mester ta un tiki mas kreativo. Si nos ke tin éksito den e trabounan ku nos ta hasi akinanan, Nos mester ta kreativo, traha plannan, pone nos plannan, anto nos ta ehekutá, ehekutá, bai dilanti. Bon? Esei, kreatividat. Kimen nos mester tin mas kreatividat. Loke e meneer a bisa ta bon. Si nos tira un bista den iglesia aki awor aki, mi ta mira hopi hende grandi. Kimen nos mester di mas tantu hendenan hóben den iglesia pa por hasi un trabou. Bon, so no aki poko dia nos tur ta bin ku garoti, ku rolstoel, ku tipo di kosnan asina, anto iglesia no por hasi e trabou. Bon, bon, e kreatividat, unu. Nos ta hasiendo hopi bon e idea di gruponan chikí. Tremendo, tremendo, gruponan chikí. Ta kon e kos ta? Ministerio paden, ministerio pafó. No ta asina? Asina mi tende ya, nan a bula lanta mesora. Wak, e idea ta bon, e idea ta great. Nos mester Nos mester bai den e tipo di direkshonnan aki, gruponan chikí. Bo sa, nos tin un par di hende riba Kòrsou aki na no, nan ta kere den mega church. Iglesia grandi kaminda mil i piko hende ta binto, nan ta para riba pulpito te leu ayá asina aki, mi tin ku sinta patras asina wak e den pantaya prediká. Wak, mi kerido rumannan, formashon di gruponan chikitu no, Komo base di un esfuerso kristian ta e plan ku a wòrdu mustrá na nos ruman Elena White, ku ku ta tresé di esun ku no por faya. Si tin un kantidat grandi di miembro di iglesia, organisá nan den gruponan chikí, No pa traha solamente pa e miembronan, sino pa e kreyente, pa e no kreyentenan tambe. Evangelismo, página 89. Wak loke ora Hesus tabata riba mundu ku Hesus tabata hasi aki. E método di Hesus ta pa forma amistat. Un forma di kreatividat. Hesus a bin ku un inovashon. Ora Hesus ta riba tera, Hesus a bin ku un inovashon. E fariseonan, e dòkternan den lei, e hendenan ku a studia teologia profundo, no, nan ta ta sa nada dje kon aki. Ora Hesus a bin, Hesus di ku nan, Ban forma amistat. Anto Hesus tabata forma amistat. Hesus tabata hasi disipel, anto despues Hesus tabata batisá. Hesus no ta batisá promé. Hesus ta forma amistat, bira amigu ku hendenan. Anto, wak ku e ta bisa aki, E Salbador ta trata ku hende manera unu ku ke nan bon. Wak, wak kon Hesus ta traha ku hende aki? Hesus ta traha ku hendenan pasobra Hesus ke nan bon. Awe nos a bin misa, tin asuntu di misa, nos a bin misa dikon? Pasobra Hesus a laga un mensahe atras, Mi ke bo bon. Paso mi ke bo bon, mi ke bo bin misa pa bo siña mas kos. Paso mi ke bo bon. Ta mustra Hesus tabata mustra simpatia. E tabata supli hendenan su nesesidat. I e tabata gana nan konfiansa. Anto e ora ei e tabata bisa nan kiko? Sigui mi. Kimen ki Hesus tabata ta hasi? E tabata laga nan sa ku e ke nan bon. Kimen un kos ku nos iglesia mester hasi, kuminsá hasi awor aki na manera di papia, si mi por pone asina, Ki nos tin ku laga hendenan sa? Ku nos ke nan bon. Ta paso nos ke bo bon, paso Hesus ke bo bon, nos ta bin serka bo. Nos ta bin serka bo pa bo sa e ko bon ku nos tin. E ko bon ku nos tin aki, nos ke duna bo tambe, pa bo ta mesun bon ku nos. Ta paso nos ta bon, nos ke pa bo tambe ta bon. Bo komo ne? Anto e ta ta mustra kiko? Simpatia! Hesus ta diskriminá niun hende. Mira ki bo ta kana drenta un tienda asina, mi tin masha problema ku e koi, bo sa? Mi ta kana drenta un pakus asina ki mira ki nan ta wak mi fo'i kabes te pia, anto tin ora mi meta wak mi mes pa mi wak unda e fout ta. Pa mi wak ta kima asi ku koko. Anto tin bia mi ta bai ku mi plaka mi barba nan krese mi yòmber ke pa mi kria barba. Mi ta bisa mi homber, mi por krea barba, bo mes sa, ta lider mi ta ku mi por krea mi homber, no, bo krea nan un ratu, mi ta laga nan krese. Pero kada be mi laga nan krese, mi bai un kaminda i nan ta wak mi fika riba, fecha riba te abou. Bo komprende? Ke men di, Hesus no tabata diskriminá. Hesus tabata mustra e nan simpatia. Bo a bai na kas di hende no, hende ta tin mester un pida pan, ke bo ta hasi kuné? Orashon a dun'é pan, ke bo ta hasi? Orashon. Orashon, nos tin ku resa pa hendenan. Ate, te bata e di paso no ta riba dje palabra. Laga no resa p'e promé, laga no resa p'e. Nos tin ku duna e shon pan, bròder. Manera bo bis'é, nos tin ku duna e shon pan. Nos tin ku duna e shon pan promé, anto despues nos ta resa p'e. Nos tin ku limpia su kas. Nos tin ku limpia su kas, bai kumpra un par di kos p'e ke ku nan hasi ei. Anto despues nos ta bin, bo sa kiko no, bo ta laga nos hasi un palabra di orashon, o no? Awor bo ta yega asina aki, bo ta haña shon morti hamber, Señor, meneer, Señor, laga mi hasi un palabra di orashon pa bo. Señor, derama bo Spiritu Santu riba e shon aki, no lant'é fecha ku nan. Bo ta sali bai sigui laga e shon den su kondishon. Bo a yuda e shon ku algu? E shon ta morti hamber, bo a resa kuné bai lag'é. Ora e shon me bin bei asina aki, ki bo hasi? Ora e bin bei, kiko bo hasi? E ta bisa, Mihó bo a keda sin bieki nan. Nos tin ku supli nan su nesesidat, mi kerido rumannan. Nos tin supli nan nesesidat, yuda nan. Bon? Anto te na final, gana nan konfiansa. Mira aki. Ay Dios. Laga mi bisa un koko a pasa den e sel di Irene aki. Irene su sel a bai bishita den bario. Sel a bishita den bario. Bo ta topa hendenan. Nos tin supli nan nesesidat. Bo por bira bai laga nan. Anke hendenan rechasá bo, bo tin ku hasi tur bo esfuerso. Pakiko? Atendé nan, trata nan ku simpatia, supli nan nesesidat. Anto despues nos ta hasi orashon ku nan. Anto despues nos ta bisa nan, Sigui mi. Bon, Servisio Kristian 149, spañó. Kiko mas mi tin pa bisa bo? Wak, rumannan. Si e iglesia di Dios ke ta un iglesia viktorioso, no? Si, laga nos ban hasi un análisis di 2025 te awoki. Nos a bai dilanti òf nos no a bai dilanti? Esei ta keda pa kada ken pa bisa, kada lider di departamento, nos a bai dilanti, e iglesia a bai dilanti si òf no? Òf ta tras nos a bai? Ora tin kosnan ku nos tin ku kumpli kuné, tin kosnan ku nos tin ku hasi. Anto un di nan ku ami a pone, nos tin ku kuminsá traha mas kreativo. Nos tin ku pone mas énfasis riba nos sèlnan chikitu. Anto nos mester tin miembronan ku ta konsagrá na Dios. Miembronan konsagrá na Dios. Miembronan ku ta dediká nan mes n'e serbishi di Dios. Pero laga mi bisa un par, no, laga mi bai kinan. Ban den e buki di Romanonan kapítulo 12, versíkulo 2, ta nos último versíkulo, anto nos ta rònt af pa nos kaba tambe. Romanonan kapítulo 12, e versíkulo 2. Mi ta ke, mi ta pensa ku segun mi e idea loke mi kier a trata na presentá a yega. Wak, nos ta biba den un mundu kompletamente malu, maldat so ta biba. Anto nos ta den un organisashon religioso ku tin ku bai bisa e otro hendenan ku no sa e konan ku no sa kon nan por sa, pero ora nos yega serka nan, nan no ta akseptá nos. Nan ta kore ku nos, nan ta buska moda di bringa ku nos. Tur e tipo di konai. Awor, kon nos por alkansá nan? Esei ta idea. Kon nos por alkansá nan? Anto pa nan komprondé ku nos ke nan bon. Bon, Romanonan kapítulo 12, versíkulo 2 ta bisa, I no sea konforme e mundu aki, ma sea transformá pa medio di e renobamentu di boso mente. Kambia mente, pa boso por komprobá kiko ta e bon i agradabel i perfekto boluntat di Dios. Mester bin un kambio akinan di nos tur. Bon, tin be loke ku nos tin den mente, den nos mente aki, ta stroba nos di por hasi un trabou Aceptabel pa Señor, anto e por stroba nos pa tin un iglesia fructífero den e mundu negativo aki. Kico ta consagracion? Dedicacion na algu apartá pa un uso santu. Consagracion ta e dedicacion di un persona pa un propósito sagrado, cu ta implicá cu e persona di e manera ei ta separá for di kosnan komun. Kosnan komun. Nos no ta parti di kosnan komun. E iglesia di Dios, nos sueñonan ta un poko diferente. Ta p'esei nos tin ku bai serka hendenan pa nos yuda nan, pa nan tambe por bin den e den e kas di Dios, pa nan tambe por bira diferente for di e mundu. Ke men loke ku nos tin ku hasi ta pa yuda otronan pa nan bira diferente for di loke ku e mundu ta. Kòrda nos ta wak fei trempan, fei Adam ku Eva, wak ku e mundu a keda degenerá bèbou te den nos tempu awe. Anto ami ku bo tin ku bai den un mundu degenerá bai bi papia kende nan over di Dios. Bon? Ok. Esaki ke men ku e miembronan di iglesia mester ta konsagrá na Dios. Mi rumannan, bishitantenan ku ta akinan presente, e mundu aki ta bai kaba. Mundu aki ta yega na final. Meskos ku Dios a destruí e mundu den pasado ku awa, awoki Dios ta bai destruí e mundu aki ku kandela. Anto ta p'esei e iglesia t'ei, pa e iglesia por bai serka hendenan den e bario aki di montaña, unda parti ku ta, pa skapa bida, pa hendenan no pasa dor di e destrukshon ku ta bai bin aki. Anto e iglesia ta spera ku hendenan ta skucha e mensahe, ku nan ta apseptá e mensahe, anto ku nan ta sali for di nan situashon, bin den un kaminda mas mihó pa asina nan skapa e destrukshon di kandela ku ta bai bin. Pasobra tur ku no sali ta wòrdu destruí. Ke men di awor, kiko e iglesia mester hasi? E iglesia mes nos mester bira mas kreativo, nos mester sigui traha ku nos gruponan chikitu manera nos ta hasiendo, formalisá nan mas miyon, traha puntonan, programanan, plannan, anto traha riba, sigui move ku nan, anto nos mester ta miembronan konsagrá, konsagrá na Dios. Anto esaki, anto huntu ku e guiansa di Dios, e iglesia por tin éksito den e mundu negativo ku nos ta biba aki. Bon, ke men di kiko iglesia mester hasi? Ta kreativo. Ta kreativo. Tin chèns, tin oportunidat pa nos ta kreativo. Sigui traha i formalisá no e gruponan chikitu. Bon, anto ban traha riba nos konsagrashon, nos nos relashon ku Dios, nos relashon ku Dios. Esei ta yuda nos. Anto e ora ku Dios su yudansa, ku nos hasiendo e partinan aki, ku Dios su yudansa, e kombinashon di hende Dios, anto nos por tin éksito riba e mundu aki yudando otro hendenan ku no sa ku no sa loke no sa, pa nan haña sa, anto pa nan tambe por tin bida eterna ora Hesus manifestá riba e nubianan di shelu. Esei ta nos mishon. Esei ta nos mishon. Ke men pa aña 2026, ku Dios por bendishoná nos, ku Dios por duna nos forsa, anto ku nos tur por ban uni, mara huntu, Pa nos por yuda otronan sa e kosnan ku nos ku nos sa ku nan no sa. Bon, pa nan tambe por bini aki nanan, anto pa nan por skapa di tur e problemanan ku ta bai bini un beki. Bon, ta spera ku e idea, e mensahe a yega, ku nos a kapta e mensahe, anto ku Dios por bendishoná nos den e aña nobo ku ta bai bini aki, anto pa nos por hasi un trabou ku ta na honor i gloria di Dios. Dios por duna nos su bendishon awe meinta. Dios bendiciona nos ruman Hector Peters y na momento cu nos termina nos ta pidi cada persona cu pasa na. Nos ta bai ku e kantika ku ta bisa, Mi kier eksaltá Hesus, mi kier alabá su nòmber. No tin niun manera dje ku por transformá i salba. Nos tur kantando. Mi kier exaltá Hesus, mi kier alabá su nòmber. No tin niun manera dje ku por transformá i salba. Fo'i shelu, fo'i shelu el a desendé, pa paga e prijs, den e krus el a bai, pa mi piká, di e krus te n'e graf, fo'i dje graf resusitá, Mi kier exaltá Hesus. Ya mas, mi kier exaltá Hesus. Mi kier exaltá Hesus. Mi kier alabá su nòmber. No tin, No tin niun manera dje ku por transformá i salba. Fo'i shelu, Fo'i shelu el a desendé, pa paga e prijs, den e krus el a bai, pa mi piká, Di e krus te n'e graf, fo'i dje graf resusitá. Mi kier exaltá Hesus. Mi kier exaltá Hesus. Nos ta bai exalt'é. Mi kier exaltá, exaltá Hesus. Mi kier exaltá Hesus. Mi kier exaltá, exaltá Hesus. Mi kier exaltá. Ya mas, mi kier exaltá, na mi tende bo. Mi kier exaltá, exaltá Hesus. Mi kier exaltá Hesus. Mi kier exaltá, exaltá Hesus. Mi kier exaltá. Fo'i shelu el a desendé, fo'i shelu el a desendé, pa paga e prijs, den e krus el a bai, Pa mi piká, di e krus te n'e graf, fo'i dje graf resusitá. Mi kier exaltá Hesus. Mi kier exaltá Hesus. Mi kier exaltá Hesus. Tiene kinanan ku ke bisa, Bo sa, predikador, mi mester un orashon pa forsa. Bo sa, mi ke hasi e konan ku bo a bisa i no m'a komprondé nan, pero bo sa, mi ta sinti swak. Mi ta sinti swak, don mi mester orashon. Tin un hende ei akinanan awor aki? Bo por ta bishitante, bo por ta di otro iglesia, bo por ta di iglesia akinanan mes tambe. Abo ta hende ku ta bisa, Bo sa kiko? Mi mester di orashon. Tin hende ei akinan? Ok, mi ta pidi esunnan ku ta bisa ku nan ke mester orashon, bin dilanti. Nos ta ban resa un ratu. Nos ta ban resa, nos ta ban pidi Dios forsa. Bishitantenan tambe por. Su bishitantenan ku a bin bishita nos, nan tambe por, pasobra nos tur ta den e parti aki i nos tur mester haña kambio. Dios ta bai traha ku nos tur. Laga nos bin dilanti, asina nos ta bai hasi orashon. Segun praise team ta bai sigui kanta e kantika aki, nos ta rònt af, nos ta kaba. Bon, ku bon Dios bendishoná nos, esunnan ku a bin dilanti aki. Laga nos mantene man un ratu huntu, nos ta ban pidi Dios forsa. Si tin mas hende ku ke bin dilanti, laga nan bin dilanti pa nos resa. Esunnan ku a bin dilanti, ban tene man, ban tene man. Tin un par di hende tras nan, ban, drenta den e grupo numa, drenta den e grupo, drenta den e team. Si, si, si. Denter den team nos ta resa. Ok, nos ta resa, nos ta yama bo masha danki Señor pa e manera tan especial cu bo ta papia cu nos den e ultimo temponan aki. Señor, e mundu aki ta bay yega na su fin. Pero e no ta bay yega na su fin asina asina, Señor. E mundu ta keda degenera cu hendenan cu no ke sigui Jesus. Pero awaki tin un grupo di hende akinanan ku a bin pa bin pidi bo forsa. pa nan sí sigui bo te na fin, i ku ora bo manifestá riba e nubenan di shelu, nan tin e oportunidat di bai biba pa bida eterna riba e mundu aki drechá, pasobra bo ta bai kaba kuné kimá pa kandela, bo ta drecha tur kos pa e hendenan aki por bai biba riba dje. Duna nos bo bendishon awor, Señor. Duna nos bo forsa i laga bo ánimo ta ku nos pa 2026 nos por ban traha pa Señor, laga hendenan sa di e bendishonnan ku nos tin. Pasobra nos tin e bendishon, anto nos ta bai hiba e bendishon pa nan, pa nan por apseptá e bendishon, anto pa huntu asina aki nos ta tene man, nos ta kanta, nos ta resa, spera bo binida. Duna nos bo bendishon, Señor, i laga bo grasia ta ku nos, mi ta pidi den nòmber di Kristu Hesus. Ku Dios por bendishoná nos, nos por sinta. Sí, sí. Ey, ey. Mi rumannan tur, bon dia, felis sabat i un bon bini un bia mas den e kas di Señor. Na e mira man di tur esnan ku ta kontento mi meinta un bia mas. Amen, amen. Nos ta ban alabá e nòmber di Señor awe meinta. Nos promé kantika ku nos ta bai kuminsá, nos ta ban kanta nos kanto di alegria, kantika 34. Kant'é ku tur, pero tur loke tin den bo ainda. Nos ta ban alsa. Aha. Nos tine e pantaya kaba. Nos tur kantando. Alsa nos alegre canto, laga nos tur gradisí. Saca tur pensada tristo, laga nos tur gradisié. Gradisié pa ken su gracia nos por uni otro bes. I di ken nos tur a siña e kaminda pa Hesus. Kanta awor. Kanta awor, kanta awor, kantika di alegria. Canta awor, canta awor, canta nos hubilo. Ban contento cu alegria y nos gozo exhibi. Pa nos grita nos hosana, mustra tur nos Ban canta di Señor su gloria. Canta nos Señor su gloria, transformando nos sintir. Conta siempre dushi historia, cu sublima redención. Laga nos canta awor. Canta awor, canta awor, cantica di alegria. Canta awor, canta awor. Canta awor, canta awor, canta awor, cantica di alegria. Canta awor, canta awor, canta nos jubilo. Ora ki dushi ta pa kanta i alabá e nòmber di Señor. Ta bèrdat? Mi ruman, nos ta ban alabá Señor meinta ku e kantika number 83. Nos ta ban alab'é pasobra e ta glorioso. E ta esun ku a krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Kantika number 83. Ocho tres. Alabá e Rei, i nos ta bisa glorioso e ta. 83. Nos tur cantando. Alaba e Rey, glorioso e ta, contento su amor, laga nos canta. Anciano dje siglo y nos defensor, Dona cu splendor y digno di honor. Con ta su poder. Con ta su poder, canta su amor, ken ta lumina nos cu su splendor. Su gloria ta forma un plana pisa, escur te caminda dje gran tempestad. Su cuido ta bon. Su cuido ta bon, o ken por canta, e ta supla e bientu di laman, e serena tambe ta bini di dje, i awanan dushi pa kita nos. Mi rumannan, nos tur ta su yu. Nos tur ta su yu, ni tera traha, entre nos ta confia si nos faya, su misericordia con firme ta, nos Señor Creador y nos Redentor. Mi ta besi un pregunta en meinta. Señor tabata fiel cu bo e siman aki? Dios tabata fiel cu bo e siman aki? Abo tabata fiel cu Dios e siman aki? Ok. Si bo mes a contesta mi. Nos ta bay canta e cantica shen. Cantica number shen. E ta bisa grandi ta Dios su fieldad. Cantica number shen. Ban cant'é. Bo compashon no ta cambia ni faya, bo tabata y semper lo Ban cant'é bisa, Grandi ta bo fieldad. Grandi ta bo fieldad, grandi ta bo fieldad, cada mainta con grandi bo amor. Tur loke mi mester bo manda proveé. Grandi ta bo fieldad, Señor. Laga mi tende bo canta. Zomaar i. Solo i luna, streanan tur. Uni ku naturalesa. O grandi ta bo fieldat. Ban kant'é, Grandi ta bo fieldat. Grandi ta bo fieldat, grandi ta bo fieldat, kada mainta kon grandi bo amor, tur loke mi mester bo manda proveé. Grandi ta bo fieldat, Señor. Oh, pordon i pas. Pordon i pas ku lo dura pa semper. Ku bo presensia nos tur ta. Forsa pa awe, forsa pa awe i mañan tur speransa. Bo bendishon semper ta nos. Ban kant'é, Grandi ta bo fieldat. Grandi ta bo fieldat, grandi ta bo fieldat. Kada mainta kon grandi bo amor. Tur loke mi mester bo manda. Grandi ta bo fieldat. Grandi, grandi ta bo fieldat, grandi ta bo fieldat, grandi ta bo fieldat, Señor pa mi. Oh, ki grandi ta Señor su fieldat na nos, berdad? Dios bendiciona bo aumenta. Bon dia y un feliz sabat. Amor. E amor ta bini di Dios y y a wordo duna den nos curason pa medio di su Spiritu Santo. Dios ta kita nos kurason di piedra i e ta duna nos un kurason ku por reakshoná na su amor. I e ta yena nos kurason ku amor di Dios. I e ta duna nos kapasidat pa stima otronan E amor ku Dios a duna nos. Ku e palabranan aki, awe mi hinta, mi kier a duna kada un di nos ku ta den Iglesia di Dios, e Iglesia di Montaña, un bon biní. Sinti bo kompletamente na kas awe mi hinta ku e amor di Dios por keda den bo kurason, ku asina bo por kompartí e amor aki ku otronan. Dios bendishoná bo. Bon biní den e kas di Dios. Mi ta kontentu, mi ta sinti mi bon, mi tin goso ora kos ta bai bon. Pero ora kos ta bai ménos bon òf ora kos ta bai malu mi ta sinti tristu. Mi ta kere hopi di nos tambe ta eksperensiá esaki, ke mende ora kos ta bai bon nos tin goso, anto ora kos ta bai ménos bon nos ta tristu. Pero komo siguidónan di Kristu Hesus, nos mester realisá ku no ta e nos no mester reakshoná instabil riba e sirkunstansianan den nos bida. Ke meni no ta ora kos ta bai bon nos mester tin goso, anto ora kos ta bai mal nos mester ta tristu. Nos mester kultivá un spiritu di goso deliberadamente. Ke meni nos mester traha riba esaki. Un Tesalonisensenan 5 Un Tesalonisensenan 5 dieseis ta bisa nos, Regosihá semper. Ke men di, semper nos mester ta hendenan ku ta kontentu. Anto, komo yunan di Dios nos mester realisá ku nos mester biba un bida di goso, ku otro hendenan por mira riba nos, anto no importá e sirkunstansia ku nos ta den, ku nos ta hendenan gososo. Ke mende nos mester kultivá goso konstantemente i deliberadamente. Pero esaki nos por hasié solamente di dor di un spiritu di orashon. Ke mende Señor ta esun ku por duna nos su goso, anto nos por logra esaki atraves di orashon. Paku esaki mi ke invitá nos lanta para pa nos bai den un palabra di orashon. Nos ta resa, Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Nos siña bo danki, Señor. Danki pa un sabat mas, Señor. Danki ku nos por a bin den bo kas santu, Señor. Apurá esnan ku tin ku yega, Señor, i yuda ku nos por tin un spiritu gososo konstantemente. Ku no importá e situashon ku nos por ta den, Señor, pero abo por yena nos ku bo goso. Laga nos por kana dor di e mundu ku un goso den nos kurason ku otronan por mira i puntra di unda nos goso ta bin, ku nos por mustra nan na abo. Abo esun ku ta duna nos e goso semper. Keda ku nos durante di e resto di e programa, mi ta pidi gradisí den nòmber di Hesus. Amen. Pas. Ora e Spiritu Santu produsí e fruta di pas den nos, nos por biba nos bida na un manera mas kompletu, den harmonia i trankilidat apesar di nos sirkunstansianan. Ora nos siña dependé di Spiritu Santu i komprondé ku E lo ta ku nos den tur situashon, nos lo ta mas trankil i ansiedat lo ta mas leu. Pas no ta bini komo resultado di kambia nos sirkunstansianan, mas bien e ta un poder sobrenatural ku ta pasa dor di nos i ta saka tur turbulensia, preokupashon i tambe ansiedat. Mesora ku nos bira kristian nos ta sinti e pas den nos bida. Pero pa motibu di e bataya, e prueba i e difikultatnan di bida, nos por pèrdè nos pas. Probablemente ta p'esei Pablo a skibi den Kolosensenan tres dje sinku ku laga e pas di Kristu goberná den boso kurasonnan. Nos no mester laga e sirkunstansianan di bida kita nos pas. Mas bien, nos mester ta determiná pa tene nos mes na e promesanan di e Palabra di Dios pa asina nos kurason i mente no keda preokupá. Ku tempu, madures i un konfiansa grandi den Dios, nos por tin pas, sea kual sea nos sirkunstansianan. P'esei laga nos ban kanta e kantika ku ta bisa, Pas meimei di e tormenta. E promé riba di e schedule. Manera ta bite a bisa, pas. Meimei di e problema, nos por tin pas. Esei ta posibel, mi rumannan? Amen. Nos tur cantando. Quejando pa bo fracasonan den bida. Y contando, y contando e lágrimanan derama. Y ora pena y tristeza ta para den bo futuro bo por tin paz meimei di e problema. Esto ban cante un bia mas. Quejando, quejando. Pa bo fracasonan den bida. Contando, y contando e lágrimanan derama. Y ora pena y tristeza ta para den bo futuro, bo por tin paz meimei di e problema. Ban cantele, Paz meimei di e problema. Paz meimei di e problema. Mi rumannan, mi speransa. Speransa, ora bo por sigui mas. E ta parse. I aunke ta parse ku bo por logra, Hesus lo ta riba e kaminda, bo por tin pas meimei di e problema. Bo ta bisa, Hopi bes mi ta sinti meskos ku bo. Hopi bes mi ta sinti meskos ku abo. Mi kurason. I mi kurason ta anhelá e kietud i e amor selestial ei ta laga mi disfrutá di pas. Meimei di e problema. Ban kant'é, Pas meimei problema. Pas meimei di e problema. Mi speransa ora bo por sigui mas. I aunke ta parse ku bo por logra, Hesus lo ta riba e kaminda. Bo por tin pas meimei di e. Ban canta un bia mas. Pas meimei di e problema. Pas meimei di e problema. Mi speransa ora bo por sigui mas. I aunke ta parse ku bo por logra. Hesus lo ta riba e kaminda, bo por tin pas meimei di e Oh, i aunke ta parse. I aunke ta parse ku bo por logra, Hesus lo ta riba e kaminda, bo por tin pas meimei di e problema. Oh, bo por tin pas. Bo por tin pas meimei di e problema. Bo por tin pas meimei di e problema. Amen. Durante di e programanan tambe di invershon nos a para ketu riba pasenshi. Pasenshi ta referí na e abilidat pa soportá situashonnan difísil i tambe dominio di bo mes ora bo ta enfrentá provokashon, desafionan òf difikultatnan. E ta un karakterístika ku ta permití un hende perseverá sin bira rabiá, frustrá òf entregá. E ta enserá un sentido di toleransia i komprondementu, spesialmente ora kosnan ta difísil òf ora otronan por ta difísil pa trata kuné. Pasenshi ta sumamente importante den relashon i den bida ku ta reflehá e karakter di Kristu. Spesialmente ora nos ta trata ku otro hende su fayo, eror òf inhustisia. Den momentonan aki, rumannan, nos ta bai den e promé sekshon di testimonio. Mi tin espasio pa tres hende awor aki kuminsá duna testimonio. Tin un persona ku tin un testimonio awe meinta? Sea ta trata di pasenshi òf di bo plan di invershon òf algu ku Dios a hasi pa bo, mi tin espasio pa tres persona. Tres persona, e tres personanan ei por bin para dilanti aki nan. Nos tin testimonio. Of ta mas fácil si nos keda den banki, pero mi tin espacio pa tres persona. Si una bai sa man? No? Mi ke sa mira bo man. No? Hermana, Señor no hasi nada pa nos. Si? Rumannan un felis sabat pa un i tur. Mi ke gradisi Dios pa pasenshi. Pasobra pasenshi pa ami ta toleransia, ta warda sin keha. Henter mi bida mi breakthroughnan tabata pasenshi. Na final di e resultado, rumannan mi no por a bisa bo kiko a pasa, pero un kos mi tabata sa si, ku Dios a duna mi pasenshi i toleransia pa soportar ku kos sin keha. Mi gema Dios danki awe mainta pa pasenshi. Amen. Danki hermana. Nos tin dos testimonio mas. Dos persona mas. Si, nos tin brother Roy. Sí, manera hopi di nos ta hasi tur fin di aña asina aki, di pidi Dios algu pa e aña nobo ku ta drentando, esei mi tambe hasi aña pasá. Te kòrda mi a pidi Señor yuda mi pa mi por hasi mas tantu obranan misionero pa Señor. Wèl, rumannan, manera yanüari a abri, mi a rikuminsá ripará ku Señor a kuminsá kontestá e orashon. Den un kuminsamentu di yanüari nos kuminsá di kòrda ami ku mi kasá aki mes nos a bai na e kasnan di hende grandi pero mas den mei mei aña a sigui hopi hopi obranan mas misionero. Di kòrda te tin diferente bia mei mei siman ku mi no tin nada di hasi na kas ni ku mi ta na kas mi tabata sali mi so bai entregá tratadonan ku mi tin. Tin bia tratado ta kaba mi ta tuma seki otro rumannan. Bai entregá na personanan i esei mas si el e diferente bia, pero semper mi ta bai ku mi orashon ku Cristo ban ku mi. Anto mi ta kòrda te den asta den ultimonan aki, luna pasá un amigu di mi tabata malu ku kanser pa na final ke men dòkternan pa hasi nada mas p'e. Anto su ruman a bisa mi, anto mi a bai riba un djalumingu serka dje. Mi so bai, m'a kanta ku nele, hasi orashon, papia di Dios ku nele. Anto, ora mi ta bin kas, promé ku mi bin kas, mi a sinti ku falta algu mas ku e amigu di mi aki. Anto, mi a sinti ku mi tin ku buska mas hende bai kuné, mas ruman bai kuné. So, mi a sinti ku mi so no ta sufisiente. E ora mi a aserká mi mi lider di sèl, ku ta Angelo, bròder Jeff tambe, anto i Odell tambe bai ku nos. Nos a bai tres kuater biaha serka dje, hasi orashon, kanta ku nele. El a, nos a sinti ku el a aseptá Dios. I siman pasá, djarason, e ta bèl mi bisa mi ku el a bai amiet. Anto kaminda ku nos a tin plan kaba serka dje pa nos bini djasaba tardi serka dje. A resultá e ora ei ku djabièrnè nochi Dios a tum'é, el a fayesé. Mi el a keda un dia den amiet. Pero nos ta contento si pasobra el a acepta Señor. Amen. Amen. Danki, danki brother. Ta bai tin mas seccion di oracion rumannan. Pero no hopi si no. Ke men di probecha di esnan ku bini. Ami ta termina e ora ei ku un testimonio. E aña aki mi a tuma e desishon di bai skol bek. Anto esaki su un di su konsekuensianan tabata ku pa mi stage mi no por a keda na mi mes trabou. Pues despues di kasi dies aña trahando einana mi mester a kita for di trabou. Anto ya mi a bisa Señor si ta esei tin ku pasa E tin ku pasa numa. Dus, mi a kita for di trabou, m'a buska stage, mi a haña stage mesora. Dus, manera m'a bel e señora, m'a bisa e señora, M'a mira boso lugar riba e lista di stage, tin posibilidat ku mi bo mi stage einan? E señora di ku mi manda mi karta ku mi CV. Anto m'a hasiel, mesora el a manda un mail bèk pa mi bisa mi ku e siguiente djaweps nos lo tin gesprek. Desde e ora ei, djaweps promé ku m'a bai trabou, M'a bai gesprek. Mi ta bai trabou, mi ta yega trabou, ni despues di dies minuut un mail ta drenta bisa, Nos a tuma bo na stage akinana. Anto den nos gesprek el a papia ku, Komo bo tin eksperensia, pasobra e ta un otro un otro opvang, un otro crèche. E di ku mi, Pens'é, mi por ofresé bo trabou tambe. Anto e ora el a manda den mail pa mi, bisa mi ku nos e nan a tuma mi na stage keseinan. Despues el a manda un otro mail pa mi, bisa mi, Kòrda pensa asuntu di trabou, pasobra mi tin e trabou pa bo. Anto asina m'a pensa over di e trabou rumannan, asina dia promé di desèmber ei mi ta stasha parti mehinta, anto despues parti atardi mi ta keda einan pa traha tambe. Dus ora m'a pensa ku pa dos aña, pasobra e stasha ta pa dos aña, pa dos aña lo mi no tin trabou, pasobra lo mi ta bezig ta stasha, anto lo mi tin wak un otro trabou pa mi hasi parti mèrdia. Señor a provee e trabou e mesun kaminda ku mi ta stasha. Anto einan Señor a mustra mi ku mi tin ku simplemente konfia den Señor. Bon rumannan, esei tabata mi testimonio. Danki pa e rumannan ku a partisipá su testimonio i nos ta sigui ku e siguiente parti. Felismente rumannan, nos ta kontinuá ku e fruta di spiritu kual ta bondat. E fruta di e spiritu di bondat ta enserá ternura, kurason i akshon. Nos ta mira bondat hopi biaha den e ministerio di Hesus. E tabatin kompashon pa esnan ku tabata manera karné sin wardadó i den nesesidat di e kuminda físiko i tambe spiritual. Hopi biaha, Hesus a interumpí su dia pa mustra bondat na hende den nesesidat. Ora nos pensa riba e bondat maravioso di Dios, nos mester rekonosé e bondat ei tambe den nos propio bidanan. Dios ta bondadoso ku nos i a duna nos hopi kosnan bon. El a bendishoná nos ku kuminda pa kome, amistatnan pa disfrutá di bida, kas pa nos biba den, personanan den nos bida ku ta stima nos i tambe nos tin paña pa bisti. Tur esakinan ta prueba di e bondat ku Dios tin pa ku nos. No solamente nos mester konsiderá ku Dios a mustra nos su bondat, sino nos mester gradisié tambe pa esei. No tuma Dios su bondat maravioso komo algu natural. Niun di nos no ta meresé e bondat di Dios. Ora nos nota su bondat den nos bida, e mester hiba nos pa biba un bida di gradisimentu na dje. E bondat di Dios ta un otro motibu pakiko su pueblo mester alabá Dios pero di kurason. E bondat ku Sritura ta invitá nos pa mustra hende no ta diskriminatorio. Nos mester ta bondadoso ku tur hende i no mester skohe. Lamentablemente, tin biaha nos ta diskriminá ora nos ta mustra bondat. Nos tin e tendensia di ta bondadoso ku hende ku nos gusta òf ku hende ku nos ke impreshoná òf nos ta mustra bondat prinsipalmente na hende ku ta manera nos i ta evitá esnan ku nos no ta gusta òf ku ta diferente for di nos. Sinembargo, e fruta di spiritu no ta hasi distinshon di persona. Señor ta yama nos pa stima i ta bondadoso ku tur hende. Den e parti aki tambe tin un parti ku rumannan lo por konta testimonio di ki kosnan grandi Señor a hasi pa nos kada un. No nesesariamente e mester ta mará na e fruta di bondat, pero e por ta en general tambe. Tin ruman ku kier a konta un testimonio di loke Señor a hasi p'e? Sí. Mi ta gradisí Dios grandemente pa e manera ku e aña eskolar a kuminsá. Mi di e e aña aki nos tin hopi problema ku idioma, muchanan ku no no ta pronunsiá bon, kognitivamente tin muchanan ku ta kapta slow, ta kon nos ta bai hasi? Ta den un un skol spesial mi ta, pero mi di Señor mi ta sigui konfia bo ku e investment di tur e muchanan aki i pa december aki ku e raport a sali mi ta duna gloria na Señor, mi a mira kambionan. E kabesan di skol tambe ta bisa, Tin un kambio ta sosodé. Abo si sa ku ta bo ku Hesus ta investá, bo ta konfiando Dios, anto bo ta mira kon Dios a traha sam sam ku bo den e trabou. I mi ta gradisí Dios inmensamente i pa ku otro aña ku habri ku nos por sigui traha komo sosio hunto, mi ku Dios. Danki. Danki pa hermana Solange pa su testimonio. Nos tin un testimonio mas? Nos hermanita Ziona. Mi ta yama Dios danki pasobra ku mi a bautisa, mi ta hopi felis. Amen. Dios bendiciona bo. Tin mas ruman ku tin un testimonio? Nos ruman Lilian. Bon dia rumannan. E suseso tabata ayera meinta. Mi tabata prepará mi mes pa mi sali bai un afsprak mitar di nuebe. Djei mi di na mi lanta laba un macha di mi kamber p'e seka bi bon solo pasobra ta tin solo ayera. Na e momento ku mi ta kaba mi ta drecha mi ta kaba mi ta bai den mi ta bai den washok mi ta habri e kranchi pa mi laba mi wasmashin e kranchi a kita fei di e wasmashin dal mi papa muha pero ta sali mi tin sali sali mi tin ku sali bai mi di e e awor ki ta bai sneki sneki pero e paña tabata papa muha. Ma disidí di bai den kamber, strika e paña ariba, laga e kason keda sinti pasobra mi ta lat. Señor a dal na mi mente, yama e hendenan ku bo tin afsprak kuné, bisa nan bo ta yega un tiki lat, tal tal kos a pasa. Djei ora mi ta saliendo kas, telefòn ta rin. E hende ku ta tin afsprak ta bisa mi, No, pero nos por hacer via telefòn. Mi di, oh, ok, aleluya. Bon, nan e bai paden, come mi pan, tanten mi ta bai sinta kuné pa mi por a atendé e asuntu via di telefòn, kachónan ta wou efo, kachónan ta wou. Mi di, ta kiko anto? Mi di, warda un ratu. Yega na porta haña un meneer pará na porta ta puntra ku e adrès ku ta di mi. Anto mi di kuné, sí, e di sí, pasobra tin Bosan a perde un maleta pasobra mi yu muhé a bini fe Hulanda, su maleta keda Hulanda. Bosan a perde un maleta ka keda atras? Sí. Mi di, Señor, te p'esei bo a laga mi pasobra si mi a sali bai, nan no no a haña mi na kas. Mi di, Señor, awor mi ta komprondé bo maravianan i bo obra kon bo ta hasi. Pasobra amo a pensa promé, mi di, Señor a skapa mi di kualke kos ku lo ta ta riba Kaya, lugá te koela, mua mi paña, m'a bai strika, m'a pasa, m'a kome. E maleta a yega nèt n'e momento, Señor no a laga mi sali bai. P'esei mi ta gradisí Señor. Nos tin ku keda konfia shonnan, pasobra Señor su obra no ta di nos. Señor su ora no ta di nos. Danki Señor. Nos tin espasio mas pa un testimonio. Ta bay tin mas espacio si, pero tin un ruman mas cu ke conta loke Señor a haci p'e. Hermana kier a bin dilanti. Elizabeth rumannan, Oh, give thanks unto the Lord, for he is good, for his mercy endureth forever. Ami ta gradisí Señor awe mainta, pasobra semper mi no sa dikon. Ami ta un hende ku ta take care ku tur kos. Mi no ta gasta sèn, mi no ta gasta Dios su awa, tur e kosnan mi ta take care. Pero semper mi ta haña un dal duru den e kosnan finansial. Anto mi ta pensa, Señor, dikon ami ta debolbé diesmo, mi ta hasi kos, mi ta yuda hende tiki aki aya. Dikon mi ta haña dal asina den kosnan mi financial? Pero despues mi ta realisá, semper wen un problema bin i ta keda pa un tempu, pero ku orashon an ku konfiansa den Señor, Dios tòg ta Ta hasi pa mi surpasar e situacion. Un otro Ta bin atrobe ta mesun kos. Anto mi realisá Dios kier pa mi pone tur mi konfiansa den dje. Mi ta pensa, si mi tin di mas, por ta mi no ta konfia Señor manera mi mester konfia pasobra e ta tiki, e no ta yega kiko kiko. Anto Dios ta pone pa mi konfi'é. Anto tur e tempu mi ta realisá, e ora e mustra un situashon ta bin and mi no por supasa, Dios ta manda aida un hende òf un situashon òf un manera e ta habri e kaminda e momento ei pa mi supasá e problema, pa e mustra mi e ta den kontrol di tur mi situashon. Anto mas i mas mi ta konfia Señor, mi no ta keha hopi di dje, mi ta bisa Señor, Tur kos ta bou bo control. Anto abo ta kere asina den mi bida pa mi konfia den abo. Anto mi sa pa e aña ku ta bini mi ta konfia Señor mas i mas pasobra ami no sa mi por ta logra pa haña e financial pa siman pasa, ta siman pasa? Of kiko nos tabatin e gratitut? Pa gratitut mi logra, logra, an mi ta pensa, ah, well, mi no ta bai logra pa invershon, ami logra pa invershon tambe. Anto Dios ta asina maravioso, mi ta duna Dios tur honor i tur tur e gloria ku ken e ta pa ami. Amen. Danki hermana. Danki na tur rumannan pa e testimonio y nos ta continua cu e siguiente parti cu nos hermana Rosie. Hesus ta e modelo supremo di kariño, mustrando amor dor di sirbi e enfermonan, e pobernan i sakrifiká su bida pa tur hende. Si Dios a mustra nos Su kariño, komo yunan di Dios i siendo ehèmpel di Hesus i ku guia di e Spiritu Santu ta keda na nos tambe pa mustra kariño na otronan, hasiendo visibel e amor di Dios den mundu. Laga nos sinta i skucha un spesial i laga e kantika aki por ta un enkurashamentu pa nos, pa asina nos ta kariñoso ku otro i asina nos por yuda otro tambe pa yega na e hogar bunita ku Señor ta prepará pa nos. Semper mate de ku tin un shelu Ku mi Señor a prepara pa mi. Nunka mi por imaginá loke ku ta spera mi aya, un shelu nobo, un bunita kas. Hardinnan bunita i tambe riunan di kristal. Manshonnan bunita i bida eternal. Flornan ku nunka lo marchita, lo no tin sombra di maldat. Un shelu nobo, un bunita kas. Mi no mester di soña.